الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. يا ربنا لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالمال والأهل والولد والمعافاة. كفانا عزا أن تكون لنا ربا، وكفانا فخرا أن نكون لك عبيدا. وصل اللهم وسلم وبارك على الحبيب المصطفى خير الورى وخير من دب على الثرى، محمد بن عبد الله النبي العدناني الإسماعيلي الإبراهيمي، وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، أذكركم وأذكر نفسي بحديث النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا، من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. فمتى ما فتح الله لك طريق فقه وعلم فاعلم أنها رسالة من الله لك، أنه يحبك ويريد لك الخير. فلتري الله سبحانه وتعالى، فلتري الله سبحانه وتعالى من نفسك خيرا، ولا تخذل الله والرسول. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah menyampaikan mukadimahnya tadi, beliau tidak bosan dan tidak lupa untuk mengingatkan diri pribadi dan juga para ikhwan sekalian dengan hadis Rasulullah SAW, artinya barang siapa yang dikehendaki untuk baik oleh Allah Subhanahu wa taala, niscaya dia akan difahamkan terhadap agama ini. Allah Subhanahu wa taala ini merupakan risalah, pesan dari Allah Subhanahu wa taala bahwasanya siapa saja yang paham terhadap agama berarti Allah kehendaki dia untuk menjadi orang baik. Oleh karenanya, bagi siapa yang memiliki kesempatan untuk talabbul ilmu, untuk belajar fikih, belajar agama, belajar ilmu, maka berbahagialah. Dan juga tampakkan, tunjukkan bahwasanya kita adalah orang yang baik yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Tunjukkan kepada Allah Subhanahu wa taala bahwasanya Allah memang menghendaki kita baik. في اللقاء الماضي تناولنا تعريف الصيام وفضائل الصيام، ونحن ما زلنا في الباب الأول في أصول الصيام. فنتناول اليوم بعون الله سبحانه وتعالى مسائل مهمة، وهي محبطات الصيام ومسائل تتعلق بالنية في الصيام. ونبتدئ بمحبطات الصيام. محبطات الصيام. طيب، ابتداء لابد أن نفرق بين محبطات الصيام ومفسدات الصيام. هناك فرق سأبين. هناك فرق بين محبطات الصيام ومفسدات الصيام. أما مفسدات الصيام سنتناولها في باب خاص. ما الفرق بينهم؟ محبطات الصيام يا أحباب هي أعمال تفسد أجر العامل، تفسد عليك الأجر، تفسد عليك أجر العبادة، لكنها لا تبطل العمل، بمعنى أنها قد تبطل الجزاء دون الإجزاء. إذن هنا سنفرق بين الجزاء والإجزاء. أنا سأشرح والأستاذ يترجم إن شاء الله، وسأضرب مثال بسيط. الجزاء يعني المقابل، كم حسنة لك. الإجزاء هو ما تعلق في الذمة. فمثلا للتبسيط، أنتم وكل مسلم في ذمته في اليوم 5 فروض: الصبح، الظهر، العصر، المغرب، العشاء. فإن أدى الفرض بشروطه وأركانه
سقط إن أدى الصبح بشروطه وأركانه سقط من ذمته 1 فبقي 4. فإن أدى الظهر بشروطه وأركانه سقط من ذمته 1 إذا تبقى في ذمته 3. فإن أدى العصر كذلك. طيب هذا اسمه الإجزاء. طيب الجزاء، نحن كلنا نصلي مثلا الظهر، أسأل الله أن يديم علينا نعمة الجماعة في بيوته في المسجد والمساجد. نحن جميعا نصلي في جماعة في صف واحد، لكن أجري جزائي غير جزائك، غير جزاء فلان، غير جزاء فلان. فهل يستوي من قام مصليا لله سبحانه وتعالى مستحضرا عظمة الله خاشعا له متدبرا ما يقرأ وما يسمع، مع آخر يصلي وهو لاه ساه؟ لا، الجزاء يختلف. مستحيل أن يكون هذا له 700 حسنة وهذا 700 حسنة. لكن الإجزاء لا نستطيع أن نقول لهذا أعد صلاتك، لأنه أداها بالشروط والأركان. هذا الفرق بين الجزاء والإجزاء. فالمحبطات تفسد الجزاء، لكن الإجزاء لا، بخلاف المفسدات. مفسدات الصيام تفسد الجزاء والإجزاء، يعني عليك قضاء. إن شاء الله أسأل الله أن يرزقه حسن السداد في الشرح والترجمة. تفضل. Pertemuan kemarin kita sudah bahas 2 hal. Pertama tentang pengertian saum itu sendiri, dan yang kedua tentang fadhail ataupun keutamaan saum. Sekarang kita akan lanjutkan pada poin berikutnya, yaitu tentang muhbitatul a'mal, muhbitatus siyam, hal-hal yang dapat menghapus atau menggugurkan pahala saum itu sendiri. Kita di sana ada muhbitat, ada mufsidat. Jadi kalau mufsidat yang menggugurkan, kalau mufsidat nanti yang merusak. Apa bedanya? Jawab akan beda. Ada perbedaannya. Nanti kita sementara bahas tentang muhbitatnya dulu. Yang ini yang nanti akan hanya merusak balasannya, amal tersebut. Sedangkan nanti yang mufsidat itu merusak amalnya sendiri dan perbuatannya tadi, ijza'nya tadi, jaza wal ijza', maka dia wajib mengulang qada dan seterusnya. Ini nanti pembahasannya tersendiri. Nah, yang dimaksud muhbitat adalah berbagai perbuatan yang dapat merusak pahala suatu amal perbuatan. Akan tetapi dia tidak sampai membatalkan amal tersebut. Jadi hanya yang dibatalkan adalah pahalanya, ajrnya. Sedangkan perbuatannya tadi, amalnya tadi itu tetap. Jadi tubtilul amal, tubtilul jaza duna al-ijza. Nah, di situ ada istilah jaza dan ijza. Apa bedanya antara jaza dan ijza? Jaza itu balasan atas suatu perbuatan. Maka ini namanya apa? Jaza. Sedangkan ijza itu ibarat ini tanggung jawab kita. Kita sehari semalam itu memiliki tanggung jawab, kewajiban hendak kita itu 5 sholat yang fardu ya. Mulai dari subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Kalau kita kerjakan misalnya subuh, kerjakan dengan syarat dan rukunnya, gugur 1. Yang kedua begitu, zuhur laksanakan seperti itu, gugur 2. Terus sampai 5-5. Nah, tetapi apakah balasannya itu sama? Misalnya kita sholat zuhur berjamaah di sini, kita mohon kepada Allah agar senantiasa terus menerus bisa melaksanakan sholat berjamaah di rumahnya maupun di masjid-masjid yang lain. Jadi kita sholat di satu shaf sama, masing-masing sholat.
tetapi pahalanya tidak mungkin sama. Jaza balasannya nggak mungkin sama. Bagaimana mungkin? Apakah mungkin kalau orang yang sholat dengan hatinya hadir, khusyuk di hadapan Allah, pokoknya tunaikan dengan sebaik-baiknya, apakah nilai pahalanya tidak akan sama dengan mereka yang sholatnya laghaw ataupun lupa, lalai dan lain sebagainya? Tentu tidak akan sama. Nah, adapun tadi sholatnya tadi sah atau tidak, itu secara zahir kita hukumi cukup, selesai, nggak perlu ngulang, karena dia sudah tunaikan sesuai dengan rukun syarat sholat tersebut, maka anggap sudah tidak perlu diulang. Tetapi balasannya tadi tentu akan berbeda satu dengan yang lain, tergantung kondisinya masing-masing. Inilah bedanya antara jaza itu balasan dengan ijza, itu cukup gitu. Jadi kalau ijza sebagai contoh tadi, untuk sholat ini sekarang sudah ditunaikan, maka dapat secara zahir sudah nggak perlu diulang, maka ini disebutnya ijza. Tapi kalau dapatnya berapa pahalanya nanti, ini namanya jaza. يقول قائل: ومن أين كان هذا؟ نعم، هذا صحيح، عندنا دليل على هذا، دليل عرفي مجتمعي ودليل نقلي. أما الدليل النقلي من حديث النبي صلى الله عليه وسلم، فعن أبي هريرة رضي الله عنه، والحديث صحيح، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رب صائم، يعني هو صائم يصوم، رب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش. في رواية أخرى: ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش. إذن هو صائم، نعم، النبي أخبرنا أنه صائم، لكن لا أجر له. رب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش، ورب قائم حظه من قيامه ليس الأجر بل السهر. رب قائم حظه من قيامه السهر. هذا الدليل النقلي. أما الدليل العقلي والمجتمع والعرف، سأضرب مثال للتبسيط. لو أن أحدهم، أنت احتجت إلى أموال فتداينت دينا، رجل أكرمك وقال: يا أخي تفضل، أنت عندك أزمة، خذ هذا المال لك، استعن به، وإلى أن ييسر الله فاقضي هذا الدين. إذن أصبح هذا دين في ذمتك. مثلا 1000 جنيه، 1000 درهم، بأي عملة، 1000 دينار، لأن عملة الإسلام الدينار الإسلامي، 1000 دينار مثلا، 1000 روبية لو في إندونيسيا مثلا، فأخذت منه، طبعا 1000 روبية لا تفعل شيء في إندونيسيا، مثلا 1,000,000 روبية، فأنت في ذمتك 1,000,000 روبية. إذن هو أحسن لك. فعند الأداء، عندما جاء وقت الأداء، هنا يختلف الأداء. فهناك شخص يحسن اختيار الأموال، وأموال جميلة وجيدة وفي الموعد المناسب، يقول لك: جزاك الله خيرا، بارك الله لك. هي سقطت من الذمة، لن يطالبك بالدين خلاص، ثم أنت تركت له جزاء حسنا. بينما يأتي شخص آخر يحضر أسوأ الأوراق، أوراق صغيرة، خذ. هو لن يطالب بالدين لأنه خلاص الجزاء سقط، لكن هل جزاؤك عنده وانطباعك عنده كانطباع الأول؟ لا. فالأول هذا يكرم، لكن هل هو مطالب بالدين؟ لا، خلاص هو سقط من الذمة، الدين سقط من الذمة، لن يطالبك بالدين. لكن لا يستوي هذا وهذا، لا يستوي من أدى أداء حسنا ومن أدى أداء سيئا قبيحا. هذا للتبسيط والفهم. إذن حتى في العرف نحن عندنا الجزاء والإجزاء. فضل. Apa dalilnya? Ada beberapa dalil, baik naqli maupun yang akli atau urfi. Pertama, dalil naqli dari Nabi SAW, maksudnya beliau bersabda yang artinya
berapa banyak orang yang berpuasa tapi tidak dapat apa-apa kecuali hanya haus dan lapar dan haus. Jadi dia puasa tapi tidak dapat apa-apa kecuali hanya lapar dan haus saja. Termasuk juga Nabi bersabda, berapa banyak orang yang melakukan qiyamul lail tapi tidak dapat apa-apa kecuali hanya sebatas begadang, ngantuk dan seterusnya. Tidak dapat pahala apa-apa. Ini amalnya tetap gitu, tidak perlu diulang, tetapi pahalanya dia bisa jadi tidak dapat atau kecil dan seterusnya. Nah, kemudian dalil secara akli atau urfi. Misalkan ada orang yang berhutang, misalkan tadi 1.000 Junaid atau 1.000 dolar atau 1.000 dinar, terus juta kalau di Indonesia baru bernilai. Sudah karena dia dalam kondisi krisis, misalkan hutanglah sama seseorang, dihutangin, mudah-mudahan manfaat, doakan nanti kapan kamu sudah bisa bayar, bayarlah pada waktu. Baik. Nah, ada orang kalau sudah berhutang gitu kan, artinya dia memiliki tanggung jawab, punya utang, beban. Nah, ada orang yang berhutang tadi yang betul-betul merasa bertanggung jawab, ingin segera membebaskan diri dari tanggung jawabnya tadi. Yang sudah sepatu zimmah. Setelah dia mampu dan memang sudah waktunya, dia bayar dengan sebaik-baiknya. Mungkin uangnya juga bagus, diperoleh juga dari yang jalan yang bagus, kemudian disampaikan, diberikan dengan cara yang baik, dengan ucapan kata-kata yang baik dan terima kasih, maka diterima. Dia sudah hutangnya sudah nggak punya, sudah gugur, balasannya, kesannya juga bagus, baik. Tapi ada lagi orang yang hutang tadi, gitu udah jatuh tempo, dia harus bayar, benar bayar. Tapi mungkin kasih uang yang jelek, dikuel-kuel. Kemudian nasinya dilemparin, utang saya bayar. Nah, utangnya gugur, ya. Sudah nggak punya utang lagi. Tapi apakah kesannya tadi sama dengan orang yang pertama tadi? Enggak. Jadi jaza balasannya tadi tidak seperti yang pertama tadi. Jadi cara membalasnya, memberikannya tadi tidak seperti ini, tidak sama. Artinya yang terbaik itu tentu balasannya, pahalanya juga besar. Jadi yang tidak baik bisa jadi tidak dapat pahala atau minimalnya berkurang. فمحبطات الصيام هي الأعمال التي تفسد أجر العامل لكنها لا تبطل العمل، فتبطل الجزاء دون الإجزاء، يعني لا يلزم معها قضاء الصوم. ما هي؟ شهادة الزور وكل ما ينجم عنه. شهادة الزور، الغيبة، النميمة، الكذب، السباب، كل هذا يدخل في شهادة الزور وأعمالها. وهذا لحديث أبي هريرة رضي الله عنه، والحديث في البخاري، قال صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. هناك أحاديث كثيرة. Hal-hal yang dapat menggugurkan amal tadi, amal siam tadi, ini sebenarnya banyak. Jadi hanya dia menggugurkan amalnya, tidak merusak atau tidak perlu diulang siamnya tadi, puasanya misalkan. Kalau ini amalnya tadi berupa puasa, misalkan syahadatuz zur, jadi saksi palsu, jadi saksi palsu, atau ghibah, atau namimah, adu domba, atau dusta, mencela orang Islam dan lain sebagainya. Ini semua ketika dilakukan itu merusak pahala saumnya, walaupun saumnya nanti tidak harus mengulang. Nah, ini berdasarkan hadis Nabi SAW
di mana beliau bersabda yang artinya barang siapa yang tidak bisa meninggalkan perkataan yang jelek, kotor, buruk, akan mengerjakannya, maka Allah tidak butuh terhadap apa yang dilakukan tadi berupa meninggalkan makan minumnya tadi. Jadi puasa Allah nggak butuh terhadap puasanya, dia tidak dapat apa-apa. أتعلمون لماذا يا أحباب؟ وأريدكم أن تنتبهوا لي جيدا. الصيام ليس عبادة بدنية بقدر ما هي عبادة روحية للروح. فالله سبحانه وتعالى إنما شرع الصيام لسمو النفس وتنقية النفس وتهذيب النفس. اسمع إلى آية فرض الصيام، قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. قال لعلكم تكونوا أقوياء، لعلكم ماذا؟ لعلكم تتقون. التقوى. إذن الصيام أصلا هي عبادة روحية، تدريب على التقوى قبل أن يكون عبادة بدنية. لذلك هذا معنى كلام النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه، لأن الله إنما شرع الصيام لتسمية النفس، لسمو النفس وتهذيب النفس وتدريب على التقوى. وكيف ذلك؟ هناك محاضرة أيضا سنلقيها لاحقا. Mengapa? Karena saum itu sebenarnya bukan semata-mata ibadah badani, tapi awalnya ini merupakan ibadah ruhiyah. Ini berdasar firman Allah SWT kait dengan ayat siam itu sendiri. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Bukan agar kita menjadi kuat, bukan, tapi menjadi takwa. Artinya puasa menjadi ibadah yang dapat membersihkan jiwa kita, membuat jiwa kita ini menjadi baik, menjadi sumu, bisa tinggi, memiliki kewibawaan dan seterusnya. Inilah hakikat siam itu sendiri. Oleh karenanya hadis Nabi SAW tadi ya betul. Jadi tidak, walaupun orang tadi kuat meninggalkan makan minum, tidak makan tidak minum, tetapi perkataannya masih kotor, itu tidak masuk dalam tujuan saum itu sendiri. Nah, saum merupakan ibadah yang mengajak, mendidik, melatih ruh kita untuk menjadi baik, untuk menjadi mulia, untuk menjadi takwa. فمن أراد، هذه يعني نصيحة لكم، من أراد أن يتعلم كيف يسمو بنفسه وينقي نفسه ويهذبها، كيف ينمي الروح بالصيام، أنا أنصح، ألقينا محاضرة بعنوان مدرسة الصيام موجودة على موقعنا على اليوتيوب، أنصحكم أن تسمعوها، اسمها مدرسة الصيام. هذا مدرسة، وذكرنا فيها 5 أو 6 مواد فقط، هذه كافية لتسمو بروحك إلى الله سبحانه وتعالى. Jadi saya pesankan bagi para ikhwan yang ingin melihat atau ingin mengetahui tentang ibadah ruhiyah saum ini sendiri, ini bisa melihat di internet, bisa di YouTube, cari namanya Madrasah As-Siyam, Madrasah As-Siyam. Di situ mungkin ada 4 atau 5 poin yang disampaikan, cukup untuk membuat atau mentarbiyah, mentazkiyah jiwa kita insyaallah. المسألة السادسة وهي النية في الصيام. يجب تحديد النية عند الصيام، لا بد من نية، سواء كان صوم نافلة أو صوم واجب، بدون الجهر، لا يلزم الجهر بالنية إلا الحج، هذا شيء آخر. وسنبين الفرق بين نية الواجب ونية النافلة.
لكن مبدئيا لا بد النية شرط في عبادة الصيام. وهذا للحديث المشهور الذي ذكرناه كثيرا، حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Poin keenam, niat dalam saum. Baik saum wajib maupun saum sunnah itu wajib harus menentukan niatnya. Adapun jaharkan atau tidak, itu tidak perlu dijaharkan. Kecuali tadi tentang niat haji itu sendiri nanti ada akan dibahas secara tersendiri. Nah, yang jelas niat kita tadi harus ditetapkan sebelum apa? Sebelum fajar itu sudah ditetapkan niatnya antara niat saum yang kita lakukan baik yang wajib ataupun yang sunnah. أما عن نية الصيام الواجب نقول، وهي المسألة السابعة، يجب نية صيام الواجب من الليل قبل طلوع الفجر. يجب نية صيام الواجب من الليل قبل طلوع الفجر. أنا أتكلم عن صيام الواجب الآن. طيب ما هو صيام الواجب؟ مثل صيام رمضان، قضاء رمضان، الكفارات والنذور. أعيد: الصيام الواجب ما هو؟ رمضان، قضاء رمضان، الكفارات، النذور. الكفارات يعني كفارة أيمان، كفارة ظهار، اسمها كفارات. والنذور يعني النذر، من نذر أن يصوم أصبح واجب في حقه. هذا الصيام الواجب لا بد أن يكون قبل أذان الفجر، وسنتكلم عن خصوصية رمضان الآن. Ya tadi berdasarkan umumnya hadis Rasulullah SAW yang sering kita bacakan, yaitu innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa ila akhir hadis. Ini dalil tentang wajibnya niat. Nah, sekarang kita bedakan antara niat untuk saum yang wajib dengan saum yang sunnah. Nah, kalau yang wajib, apa saja saum wajib itu? Seperti saum Ramadan, dan qada saum Ramadan, kemudian saum kafarat, kifarat, dan saum nazar. Ini 4 macam puasa yang wajib. Nah, ini wajib untuk menentukan niatnya ini dari malam sebelum terbit fajar atau datang waktu subuh. Ini yang harus dilakukan. أما بالنسبة لشهر رمضان فاختلف العلماء في مسألة النية. فمن العلماء من اشترط النية كل ليلة وأن يحددها ويميزها. عندما قلنا يا أحباب بأن الصيام الواجب يجب فيه النية من الليل، هذا لأنه الصيام غير متميز بذاته. أنا فقط أبين لماذا اختلاف العلماء. العبادة إن لم تكن متميزة بذاتها لا بد أن تخصص وتميز بنية. فمثلا إن أردت أن تصوم في غير رمضان، دعك الآن من رمضان، أنا أردت أن أصوم، طيب ما هو صيامك هذا؟ هل صيام نافلة أم صيام نذر أم صيام كفارة أم قضاء رمضان أم صيام تخصيص الاثنين والخميس أم الثلاثة البيض؟ إذن العبادة ليست متميزة. إذن هنا لا بد من النية. فالنية هي التي تميز العبادة. لكن في شهر رمضان من اعتبر أن شهر رمضان عبادة متميزة، وهذا ما نرجحه، لم يشترط النية كل ليلة. لذلك نقول أنه يجزئ في صيام شهر رمضان النية من أول الشهر طالما عزم على الصيام.
لأن غيره قد يكون من الذين يطيقونه طالما عزم على الصيام. ولا يلزمه تجديد النية كل ليلة. لماذا؟ باعتبار أن شهر رمضان والصيام في رمضان عبادة متميزة بذاتها، وهذا ما نرجحه. ويغني عن تجديد النية ما يفعله من قيام للسحور أو أي فعل يدل على أنه يريد الصوم، هذا يغني إن شاء الله، والله أعلم. Sekarang khusus di saum Ramadan ini, kan ini saumnya wajib. Maka apakah kita harus meniatkan itu setiap malam atau cukup hanya satu kali mulai awal Ramadan sampai berlaku sampai akhir? Nah, di sini memang para ulama ada perbedaan pendapat. Nah, di antaranya ada yang mengatakan harus menetapkan, harus meniatkan setiap malam. Kenapa? Karena dia puasa ini bisa niatnya kan macam-macam. Karena di antara fungsi niat itu adalah salah satunya adalah untuk membedakan antara satu ibadah dengan ibadah yang lainnya. Di antara fungsinya. Nah ini kalau kita puasa memang di luar bulan Ramadan, kita suatu hari puasa, maka ini persepsinya banyak. Bisa dia qadha Ramadan, bisa bayar kafarat atau nadar atau Senin Kamis atau yang lainnya. Tetapi kalau sudah di bulan Ramadan, ini kan sudah khusus. Ini kan pendapat yang kedua. Jadi kalau pendapat yang pertama tadi, pokoknya tetap seperti halnya ibadah-ibadah lain harus sertai niat. Maka saum Ramadan pun setiap malam harus mengucapkan niat atau memasang niat. Nah, pendapat kedua enggak, karena bulan Ramadan, ibadah di bulan Ramadan, saum Ramadan ini secara zatnya. Jadi puasa Ramadan itu sendiri sudah menjadi ciri khas keistimewaan dari puasa-puasa yang lain, nggak dikerjakan di bulan-bulan lain. Oleh karenanya tidak perlu harus memasang niat setiap malam gitu. Jadi cukup, dan ini yang beliau pilih, dapat yang beliau tarjih. Jadi cukup satu kali di awal kita ingin melaksanakan saum sampai 1 bulan penuh. Kecuali nanti di jalan kita sakit atau nggak mampu, ini beda lagi, nanti bisa niat lagi. Tapi intinya karena saum Ramadan ini sudah memiliki keistimewaan dibanding ibadah-ibadah yang lain seperti saum, maka boleh cukup satu kali saja lakukan niatnya. Juga bisa mencukupi atau mewakili niat itu segala upaya yang kita lakukan, bangun malam, masak misalkan, minum, makan di situ karena persiapan untuk memang puasa besok paginya. Baik. الوقت يسمح أم ننتهي؟ بقي 3. ننتهي؟ طيب، أعتقد أن الوقت داهمنا. حتى لا نطيل عليكم إن شاء الله نكمل النقاط الباقية في اللقاء القادم. تقبل الله منا ومنكم، وجعلنا الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.